Number 2, pa kenabe ge Retenu. Maka wang, pe kenabe ne penai lam ge introduce tew ra da. Ipi sang ze, pa ne introduce lu rai ra da. Hello? A zi ne Sangzeying. A pa zi ne Yemsaibe. Hello. My name is Retelung. I come from Delhi. Pa kesumbe. Pa kesumbe wang da ra hina Mereitang. Mereitang. Lam ge introduce tew ra. Hello. A zi ne Mereitang. A kelo zi ne Polong Village. Hello? Ye ke nang kua ba ma? Ka kung zo perai di tu kong na. Ka tu perai di tu kong na. Nka di mo pora samela, nka hai ra pa de la. Te ke da dai do la kala. Music, please. Number 4. Lamteliang. Lam ge introduce tew ra. Hello? I ze, Lucky peu da. Nangnui si kau bam mu, si mak kau bam mu. A zi zene, Lamteliang. Namai, anui gu MP peu ze, EM peu ze, i pesai sui ai dege, zina du i, pelung du i, zaine, pelung du di kasangme ge lei. Aizene, a ramena na, haimena, nangnui du suk lei kai lau. Aize i ne kiam mai da ni. Na, nangnui wang daibe ge. Congress mi, BJP mi wang zang lu su, zang lui kuan num te su nui. Penui mui zua i kuan pia da, zaine, penui â ne, sei na hera du sa sa. Ba ka num thank you so. Aida nangnui, anui tai dai mak sam. Tai dai mak ga anui sai diu sam ze, ngai mak ze, meram ne wang lu su du, num tew ze bam ra da. Anui num mi ze bam mu. Number 5, Ipeu. Number 5. Pelam ge introduce tew ra. A zi ne Ipeu. A ram zi ne Mdeu. Mdeu Kelodi. Anui zat me, anui zat peu sap su la da ga nai ramme mi haimena sukli gai di lei. Vote kat du tera pat mak ke haimena toi kam ai di lei. Okay da. Number 6. Number 6 ne. Number 6 ge Susabei. Susabei. lam ge introduce ra. Mai ge kianga NPF kianga, na wai ze bam ze. I ne nangnui hangge haimena dage highlight te ra. Kacheube ne, anui Zeme NPF aige anui gu candidate be, achu ze pelung i sang ze bamme ziegene i lei ze, sui wai gai gu lei, i a nan bang ga ne BJP kau da. I a lung tau sang ni NPF be kelo ge anui area ge pa tewbe pie lua, i la lung pang lak pi ge pesai sui wang dai kau ma sui. Ebi da la sui, mai ramme de ge me lei da. Pa hangge NPF. Kan lo ka tewbe ra da ne. Soka le, soka le, soka le, vote pau ma ka election wang pi hai lua. Vote phai chu ne. Vote phai ne phai ma. Vote kesei mai ne. NPF pe su ma la leu le na sui, ya ning gua na sui, hingbe zum plak pik. Ka ya, penui tew, mata ramme, penui ne rang ai gu. Nangnui, Pumram, tausiam nambe bin tabe ge, ngkau ge, sena anui hang ma i bibe hang nui ta, ma ta pa kaibe ge, i bibe la la vote. Ai, i zem ramme, nangnui sai ne ngking ai a. Ma lu, anui lungsei bam ra ga da, lucky sign pe ne kiang na su ra bau da. Okay, okay. Izo lungpeu nai, lucky pe bam di na, ma ni ra ra ga da le. Penai mui zua, masa bang san nyap nai mui zua nu kai lu la le. Na han na sua ga rang ai dai la da. Anui ta roi lu ge, ma de. Ki na la de le, nam sang di ra ga, nam ke sang di ra ga, party le sam ke sam la lei. Kau ziegene, mi kiang le peu ku le bam mu, se kau ziegene, hangsa ma ga, handai ke handai ka ma ku de lei. Kau ziegene, handai ga rang ai da. Kau dong la lucky pe te sia de ro. Anui sui gu dance ka te a. Ina lim lei lei ba.